do. Ampuni do. Sian i, Songon i ma di ho inang, songon pasahaton nami ma ulos saput on, satur, satur, asa manaputi badan dohot tondi ma parhitean dipasupasu Amanta na martua Debata. Asa dohot hata ni natuatua, bona ni aek puli ma di huta Salenggam, sai anggiat ma ulos saput on gabe manaputi na uli, manaputi na denggan. Pasupasu ma tutu sude angka pomparan ni inang on. Asa anggiat marhite i lam ditambai Tuhanta dope angka na uli na denggan di ho inang. Selamat jalan ma di ho inang. On ma manaputi badan dohot tondim, parhitean ma on pangidoan nami tu Amanta na martua Debata. Sai diparade Tuhanta ma inganan di ho, inganan na saleleng ni lelengna i.